Bakunzi ba KMTV uno musi twishikiye kuri stade no ahantu hari habereye concert yahuje abaririmbyi bakomakomeye mu gisagara ca Bujumbura na cyane cyane abafise hit tukaba twashoboye guhura n'umu legend yajeje gukora ibikora inka bakunzi ba KMTV uno musi twishikiye kuri stade no ahantu hari habereye concert yahuje abaririmbyi bakomakomeye mu gisagara ca Bujumbura na cyane cyane abafise hit tukaba twashoboye guhura n'umu legend yajeje gukora ibikora inka kuri scene KMTV kabashoboye kumwirukana k'inyuma natamwanya yari afise turagize yambo turi kumwe na Lolilo bega dushaka tumenye mbega ni na kantu wakoze ku buryo scene abantu bose batamvye abantu n'indirimbo zakira barazitamba ndetse n'abaririmbyi bamwe mu tuko turumva ko bararirimba izina ryawe na kantu wagize icyo novuga ko ndashima Imana cyane kuri mbano yampaye hanyuma abantu bose baje ababosi banje vraiment ndabashimiye cyane kubera nibo bangora nibo bakora Lolilo hama nibaze ko tuzobandanya dukorana icyo novuga ko akati gateretswe n'Imana gahenurwa n'umuyaga. Yes bakunzi ba KMTV aho musaje muko muradukurikirana muri mu gisagara ca Bujumbura ndetse no mu ntara za ruguru abari hanze Amerika na Europe uno munsi wa musi uri special yari nkaveye mu gisagara ca Bujumbura uyu ni umwe mu ba legend dufise mu gihugu cy'u Burundi yaririmbye indirimbo Lolilo hari indirimbo wasubiyemo ya Saga Plage yatwibukije tukiri abana turi abafani bawe bamwe ndetse n'abaririmbyi bamwe banayiririmbye Saga Plage twihuse vyinshi kuri kahise k'umuziki w'u Burundi mbega Lolilo ko tubona ko bigaragaye naho niba yavubisha amagashavu byaragaragaye ko mu gihugu cyacu Burundi Lolilo bagerageje kumufyonda cyane aragerageza kupambana arajabuka mu gihugu vyo hanze Lolilo yarahamagaye ba Diamond bataramenyekana akabafasha ariko no musi Lolilo akaba yatwemeje kuri stage Lolilo hari ikintu twabonye kiri special twibwe nk'abesha makuru ko tuba dufite ijisho rya gatatu ikintu twabonye ikintu bita too much naona ni too much na musi nabonye too much bakunzi ba KMTV Lolilo twabonye abantu bamushize ko amafaranga mbega amafaranga angana kuje twabonye amarundi amadolari byagenze gute kuri amafaranga ntaje bagushire ko ku mutwe wewe abivugana bivana n'akazi bivana n'ingufu n'imbaraga umuntu ashiramo icyo novuga ko nukabona imene iri ku giti yuriye ku giti ukamenya ngo yishikanye hariya yenyene hari umuntu yoba yayitoye akayishira hariya rero imene ni imene gusa ishobora umunsi umwe gutibuka ikagwa hasi hanyuma wowe ukaduga mugani Lolilo kasi afise imigani wagaruka nyamigani ya kera wari utimbira Lolilo akandi kantu karyoshe cyane wafashe abaririmbyi bose bahawe amafaranga kuri scene bagumye batwara mu mufuko barinda bava kuri scene batwara amafaranga bahawe n'abafana mugabo amafaranga bahawe n'abafana twabonye abagwiza tungo bamwe abakomersa bashoboye kugushira ko amafaranga gushaka na amadolari ariko Lolilo kubera iki wowe utashimye kugenda yafise mu mufuko muraza kubera mu masanamu bakunzi ba KMTV Lolilo yafata amafaranga ayahereza abafani biwe n'ubwo rukundo warukuyega Lolilo ko tutari tubimenyereza bajya abafanzi banje nibo babosi bamwe nibo bangora nibo cyose rero icyo mfise ndagisangira n'abagenzi banje ndagisangira n'abene wacu ndagisangira n'ababosi banje nashatse kubereka ko urukundo bampa nigo nabwo ndabafitiye murakoze wanse kujya wenyene mu ijambo rimwe ego kuri kilo leo utafasha amadolari n'amafaranga marundi ngo yereze bano badansere bawe cyangwa ubazana kuri sene wabahemba abanye nijewe burya nimukabone umuntu gusa bavuga mu gifaransa inyuma y'umugabo akomeye hari umukobwa cyangwa umugore akomeye gusumba sigura ko afise umugore akomeye gusumba ego cyo nico Lolilo abona ngaha ego bakora Lolilo sije Lolilo gusa twese turi Lolilo nawe uri Lolilo kubera wakuze wumva indirimbo za Lolilo rero Lolilo si umuntu Lolilo ni brand murakoze cyane yes turagushimiye cyane ciao